What is BYF? Skango an·tangba BYF president-rangba, secretary-rangba, jekode soba secretary ingiparangba, chingni chasongode gimang donga mo. Unikode mai mairangan ong·giparang. Indiba angni chasongode darangba skiokja. Ia five point emphasis ingipani giminde knasrangja. Ching somoiode, what is BYF, BYF-ara mai, mai dake re·dilna nanga, mai dake dakdilna nanga, darangba skiona bagri, agana bagri. Da·osa an·tangtang dilgipa ong·emina, skigipa ong·paemina, namen sandie, poraesa ma·sijok. Skangode krimani dikeni ingiparangba dongja, ua skie on·anirang. Da·oba komia, ia topic-rangko skie on·giparangde, beben chadambe, dodorang saksa sakgni gnang, iarangsan. Anga nang·ko rasong dake aganenga ong·ja, indiba, indiba an·tangba ready ka·pajok, iana study ka·pajok. Ian skangoni dongna nangachim, indiba galchipaha. Galchipani gimin da·o BYF-rango uijajok, bang·bata BYF-rangon uijaha, maian five point emphasis, maianchim iara, mai dakna nangachim, maina gamchata, ukon uijajok, bang·bata. Uni gimin da·o gital dake skie on·pilnarang nangengjok. Chingni krimaoba chinga bilsientin joton ka·taienga, uni gimin skie on·na aganenga, indiba gimikande ma·sia ong·gija. Indiba Isolni ka·sachi, at least BYF dilgiparangde da·ode on·tisa ma·sikalaha. BYF-ara maia, mo skanggipao. Na·simang agane nigenma. Na·simangni ma·sina gita right or wrong-de dongja. Indiba na·simang maiko chanchia BYF-ara maia agane nigenma. De sawa saksa sakgni. BYF-ara ua ong·a, indiba ong·a agane ko. Mo, bang·e explain ka·na nangjawa. De, agane ni. Sawa. Right or wrong-ba dongja mo. Wrong ong·jawa, right-ba dongja, indiba nang·ni maiko ma·sia. Ya, agane nibo, jeba. BYF-ni bidingo. Nang· maiko ma·sipa. An·chingni gilja ong·a, bomo ira. An·chingni gilja ong·a, an·ching na·songan BYF member ba. BYF dilgiparangba. Ini menyer maia. Ya, agane nibo. Katta mingsarangchiba agane nibo, BYF-rang dakba. De? Agane nibo. De? Chadamberangni bakrimani. Chadamberangni bakrimani. De, aro saman. Ayo, mama, mo, chadamberangni bakrimani ba, fellowship. Aro de saman. Maino. BYF-ara hai sene. Ian BYF-ni logo, ne? Logo donga, nikama na·song iako? Ia chisol dakgipao bilchamrang, chakki, candle, aro walgrim mo, ka·mao, wal songba, bambol done, iarangni dingtang dingtang miksongani donga, da·ode bang·e talatjana. An·chingni Baptist gilja ba mondolirango BYF ba Baptist Youth Fellowship gnang. Uan chadamberangni aro chadamberangna ministry ong·a. Ne? Iko ia mangmangko ma·siramo chadamberangni chadamberangna ministry ong·a. Iaba chadamberangni ministry ba pulsa gita aganode chadamberangna ministry ong·a. BYF-ni mongsongbatgipa activities-rangara jekai an·ching maidakgipa activities-rangko nikronga. BYF-ode antio salsako ra·e grongrimani, somoitan BYF gilja ingipa. Na·simangara ia gilja mai salo ka·a? BYF Budbar attam. Budbar attam. Acha. Antio salsako ra·e grongrimani fellowship, nikode youth meeting-rangko an·ching knara, chadamberangna nangchape skie on·ani program-rang, da·o gita mo, da·o gita chadamberangni nangchapgipa program-rang, aro dake chadamberangna mo minge kam ka·giparang, uan youth ministry ong·a, Baptist Youth Fellowship-ni bakrang ong·a, basakoba program ong·atani, basakoba BYF meeting-na, basakoba uan antio chaksa gilja ka·gipa, uko nikrongpata an·chingde. Uko nikrongpata, gichikiani, cha·rang, gidildilani, giparangko an·ching nikrongpata, ian an·chingni tradition, an·chingni giljao nikronggipade. Mondoli antio BYF, mondoli antio BYF-ko pangchake, chadamberangna ministry-ko nangchongmota. Maina BYF-ba bang·ko da·ona aro mikkangchina nokdango, songsaro ba mondolio janggi tangna tarisogipa ong·a. Ua chadamberangna ministry-ko nangchongmota rama an·chingni gilja antion. BYF-rangni gimin ge·sa nangchongmotgipa ministry-an ong·a, chadamberangna, chadamberangni ministry, maina ia chadamberangan ambino dilgiparang ong·genba, mo da·oba dilgiparang, ambinoba dilgiparang ong·gen. Chadamberangna mamung skiani aganani dongjaode, knal dongjawa, na·simangni knal dongjawa, uni gimin chadamberangna ministry-ara nangchongmotgipa ong·a. Minggipin BYF-o donge chadamberang re·dilgipa ba darigipa ong·na skie ra·na chong·kimana. Na·simangara ia BYF-o dongemna, ambino dilgipa ong·na, darigipa ong·na, maikai ong·na nangachim skie ra·na gita cholonga. An·chingni Baptist ma·malosan ong·aija, ma·malosan ong·aija, indiba gipin ma·maloba youth fellowship-rang donga. Jekai Presbyterian Youth Fellowship ingiparang donga, Catholic Youth maiba ingipa Assembly ingiparang donga. Unikode gipinko mandimgipa, jekai da·sikario program ong·gipa, ia NEYCC, NEY, North East Christian Fellowship Youth-rangni gathering-koba donga. Gimik ma·malrangni dongdagipa mo. Gimik ma·malrangni, unikode Indian level, BYF India program donga, mijao Tripura program donga. Gimik India gimikni Baptist ma·malrangni chadamberangni bakrimani, unikode an·chingni CBCNEI-o, Council of Baptist Churches in North East India, inoba chadamberangni wing donga, an·chingni mondolioba donga, Kringmaoba donga, mo, BYF ingipa, unikode DK level-oba donga, Asia Pacific Baptist Youth ingipaba donga, da·o mikkang antio chinga niangna, Philippines-o program donga, uni conference, Asia Pacific gimikniba donga, unikode a·gilsak gimikni Baptist Youth Assembly-ba dongtaia, indake an·ching nikna man·a, mo. Ian chadamberangni bakrimani ong·a, chadamberangni ministry, at the same time, chadamberangna ministry ong·a. BYF-ara mondoli ong·ja, ne? Sia, bai country sa. BYF-ara mondoli ong·ja, indiba mondolio chadamberangni bakrimani ong·a. Mondolioni dingtanggipa dolba ong·taija. Indiba mondolini bakan ong·taia. An·chingde fellowship-sa ne, dolba ong·jachim ong·ode. Indiba dol daka basakobade an·chingara. Chongmota parallel ong·a. General dolgipa, ingipa, an·chi dakeba re·kan, chingade chadamberara jekeba. Ingipa gita daka basakobade. Indiba an·chingara youth inoba me·chik dol inoba mondolio ge·sasan. Mo. Ma·gipa pagiparang nok dingtang daka, chadamberang nok dingtang daka dake jakjaba mo de, department chika. An·ching apsan nokon donga. Gimikan nokdangni nanganirangna kam ka·a. Gimikan nokdangni namgnina dakchakgilgila. Ingipa gita dake mo. Ino ma·gipaba gnang, pagipaba gnang, depanteba demechiba gnang. Indiba mondolini namgnina gimikan kam ka·na nanga. Ingipa gita dake. Uni gimin dingtang dolde ong·ja ro BYF-ba. Mondolio jinmani dol, general dol ine an·ching basakobade chanchia, me·chik dol, second ine chanchia, basakoba BYF dol ine chon chon ineba ong·ja ramo an·chingara. Basakoba an·ching dege ma·sisrata, sioba anga uko aganengachim. General dol, basakoba gilja boss, unikode second-rangde ma·giparang ingipa dake, me·chik dolrang ingipa dake, last chonbanggipa chadambe BYF ingipa dake. Indiba indakede ong·jachim, gimikan nokdang ge·sani maina apsan ong·a. Beben pagipa pagipani responsible gnang, ma·gipara ma·gipani dakna nangani gnang, chadamberangara chadambeni dakna nangani gnang, uko nokdangni namgnina an·ching gimikan kam ka·na nanga, ingipa gitasa ong·gen. An·chingni A·chik Baptist dal·gipa kringmani ning·o, ABDK-ni ning·o, ia dolko, chongmotan BYF-ko Church School Subject 48 bilsio a·bachengaha, jekon Baptist Youth Fellowship-ni mingna minbaha. Mondolirangba apsan dake bimungko minbajok, chadamberang bakrime kam ka·baha. 2023-ode bilsi 50 gapgnok DKBYF-ni. Iko dal·e manina mingan kam ka·na a·bachengjok. Five point emphasis statement dal·e ibanaha, an·ching joljol mukhosto ka·e ninahai. A·chik jehai ka·bahai siksa. Kristian bebe ra·ani, Kristian sakki on·ani, Kristian giprokatani, Kristian songdongpaani, Kristian bakrimani. Ine mingna mukhosto ka·aibo. Ne, mingbonga mangmangsan dawan man·aigen. Kristian bebe ra·ani, Kristian sakki on·ani, Kristian giprokatani, Kristian songdongpaani, Kristian bakrimani. De, mukhosto ka·e ni, dawan man·atgen na songdonga. Kristian bebe ra·ani, Kristian sakki on·ani, Kristian giprokatani, Kristian songdongpaani, Kristian bakrimani. Man·aienma? Ia san·man five point emphasis-ara. Mo. Maybe iako detail na·songna skigen.